Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Wen, iso kano ti istorya ni Nana Periang idinaminsan. Na, isumot lagayam, ah? Ay nawaw, rabi imat gaya man, Mare. Ah, ay, di mo nasiputan ti oras mo, Mare. Umay ko lang kung mabuludan ti igad yung. Ah? Upat nga oras kung samutan nagisistorya, Mare. Ay, manuatasan mo tunti kapit tinaibus na, Mare. Uwan nga rod, Mare. Gagangay na, ah. Di bali, tasaan mataka na yun. Ay, kawin, ah? Mala, agpakada akon, Mare. Ang mga noor-urayan na ko ni Nanang Ijabalay. Sapay kasapulan na tiigad, ngay may ko binulod. Malala, gananad ka, Mare, ah. Kita ti dalan mo, tanay, nasipngat mo tayo. Mangilan ka niti kananta pinang bakit? Mabisina ko. Ala, saan pa'y mo't analuto ti na po ilakay? Ay nawa, kat nurabihin bakit? Anya nga oras ang nagluto kaya? Alas 7 iti rabi eh. Abay, anya tinaaramid mo? Ay, imay ngamin ni Marisaria, dito'y balay. Kahit? Imay bimulot iti igad itay. Idi kwan, nagadumot tin nga istoryana. Nasurok nga upat nga oras na nagis-istorya kami dito'y balay. Nag-aasam man ta upat nga oras. Huwag nga rod lakay, ala, pasensya kan ah. Oray siya, jak mo nasiputan ti oras. Tamaya mo ngamin ti istoryaan mi itay. Malala, anusak nga orayan ti iluto makananta. Ada mo, nabati at tinapay dita. Isupay laang ti ikapim lakay. At tuyen ti igad abinulod ko, Nanang. Ay, apay nga ita kalaang sariya. Kaslay jay bagyo magtinang bulo na miti igad. Iti kasna kinabayag mau. Ni Nanang mat, iti laang mat ayan damari pinang tinapanak. Iti ayan laang da pinang kunam. Ngam nasurok nga upat nga oras na nagururaya. Tinapatag, ada nabulod ko, Nanang. Sige, hindi sumlaang dita. Kunak man na da igadam, Nanang. Intun bigatin na Nanay, rabi imot tayo. Apay ngamin na narabian ka Bimulod ka lang mat itiigad. Mabalinan nga isublik ti igad abinulod ko, Nanang. Magawid ka adagaws. Sublim lang ti igad. Kunak manayn. Wen ka di, Nanang. Ay, daw. Siyak lang ang ti mangisublay. Ay, nawaw. Siya ko, Nanang. Amangan kunak. Numaurasan ka manan iti kay istorya bijay. Depende, Nanang. Ay, nakababain kan pinang. Amangan numataktak mo pa'y. Saan mat unay abisi ni Mari Pinang, Nanang? Ay, basta. Siya kaun ti mangisublay. Siya ko, Nanang. Muto yung taigadan. Ta siya ko ti mangisublay. Mabanog kayo laang. Nuda kayo ti mangipan. Ina ko, Nanang. Ay, naday. Ay, nawaw. Napanan ti managistorya tao. Wen, Mari Pinang. Dakkel ka no ti sweldo na ija abroad. Nagasat launay day ja akaaruba tayo, Mari. Nasingpet ti among na. Saan akas kadagiti daduma di taan na ulpet. Ay, amang ano kayat mo matiaga abroad, Mari. Ay, itay pa'y asaw-asaw ni Marisaria. Diyak pa yan mahawatan ti dadumang istoryana. Ay, no daduma, isumot nga isut istoryana. Kastamot laang ti istoryana, idinaminsan nga imay. Oy, Mari Pinang. Mari. Mangagnak ka de, Mari. Anya nga minan di ko na Mari.
Ay, jay ka aruba tayo ija abroad, Mare. Nasingpet ka no, ti among na. O di nagasat to kasta, Mare. Ay, wala, Mare. Mayat ti aga abroad no kas jay ti among. Pinarumabaimanin sa anak pa anak kaluto. Ay, wan gayam. Anya oras ti meeting ija barangay hul inton bigat, Mare? Alas 8, Mare. Isuan naska nasa paem ti Marieng. Ay, nasken nga gawid akon, Mare. Masapa mat gayam ti meeting. Inakon, Mare. Agyaman manan ta pinabulhudan nak iti igad, Mare. Sige. Agan-anad ka, Mare. Ay, naimbag laangan tanagawid mo't laangan ti kumarek. Kung naklakit din no alas 7, iti rabi imanan ti panagawid na. Talaga, close kayo kan kumarim Saria, anak ko. Kasanumot na ibagam ti kasta, tata. Wana, tamano nga oras nga istorya kayo tunggal umay dito balay. Ay, nawaw. Kasanumot na amuan yu day tatatang. Makikita kayo Asinaglang mo ti balay may. Jak amo no maragsakan na kunoan niya, tatang. May nawaw, abay mag. Hindi mo kaya na day. Ti kumarin pa yan to may maki-istorya kang ka dito'y balay. Awan nga minun ti malpas ko at trabaho, tatang. Agpat-pat nagmut nga agsarsarita kami tunggal umay dito'y balay. Kasla talaga, no nasing pagkatao. Ngam parikot mo't no inaldaw, tatang. Imbes nga agluto awanan Tama ba inak mo't nga aggunay, kabayatan ti kaadana dito'y balay. O, kitain nyo intun bigat, sigurado, umay mananday jay. Awan ti trabaho na ya. Awan, tatang. Ururayan na laang ti ipawit nila kay na nga allowance na. Uston Saria. Ti anya, nanang? Di kan mapmapan, iti ayan, ti kumarem. Pagi na naemat ti kumarem, paunay mo ti naldaw kan nga aday jay. Awan mat nga ron ti istoryak dito'y balay, nanang. Makataktak ka na nakaw. Ni Mari Pinang tupay, saan nga agreklamo? Si Kantukit din? No awan, ti aramida, maturog ka langit. Ay, jak kayat, nanang. Agsakitak lakit din, no awan ka sarsarita. Ipilit mo magtiamam. Nambaking ka tada ti ururayam apauet nila kay mo. Ni kumarim apinangay. Unay kan ba kay? Rabiin, hindi ka pa'y nakaluto ay. Ay, may manon ni Mari Saria itay lakay. Kapampanaw na laang. Apay, di mo na salaw di tadalan aya. Saan man? Ang mga no sa bali, tinagnaan na Ay, jak man amoy, ti kumari. Talaga aman nagistorya. Saan na makatal na, tiniwat na. Di ibagam kenkwa na nga oray once a week nga umay dito'y balay. Ibagam kaming kenkwa na, ti marikrik na, tapno amu na mo. Jak kayat lakay. Amangan no maupay, ti kumari. Amay kumamaupay. Amangan no panunutin na, alikliklikak. Una, ngam no kastamot a kanayon, awan ti malpas mo trabaho. No naturod ka, sika man lang arot ti mangibagakin kwa na. Dahil talagang gaya. Mayam, nakasaritak tunumay mo na yun. Sika ti sumango ken kwa na, taada ti pakitang danak. Wen, siya kung di makamu ang mga ibagay ti kumarim. Pakitugawak man manong selmo. Awan ni kumarim dito'y balay. At dati nakipurdiyaan na. Anya nga oras nga iti panagawid na. Enton malam Nagagat nga ron, ano kasta? Kapilita na. Saan ba't ang mabalingag? Salot-salot ta pobre kami lang. Amo manong, kastamat lang tay asawa ni manong ko. Nagagat launay dayjay. Aya. Wan, iso adagos anak kapatakder ti balay da ija sentro. Iso ti pakidagdagasan minumaminsan. Okay. Hindi mayat. Ay, una manong. Mayat nga agpaisaw no nagagat ti asawa. Ada akon, sel mo lakay.
Ay, apo, saan pa yan nalpas ti trabaho, may? So, anas kan nga agsubli kami manan intun bigat. Gusto atap no at daman, hindi pakipurdia Ay, nawa. Abay, akas ta ti kawis mo? Sa dino ti papanap? Mapan ko kita ti nuwang. Ay, nawaw. Kunak man no inwayway mo, itayag sapa. Saan nga road? Nay, anyang iti nararamid mo, iti may sangal daw. Nagis-istorya kami iti kumarin bakit. Kapampanaw na lang ita. Dito'y bayan na nangal daw. Anya? Ay, unay kan lakay. Pawidag ko ma. Agdwa-dwa tama nga no sakitan na. Ita, amo mo, no anya ti marikriknak, no kasta nga umay ti kumarik dito'y balay. Yaga amon bakit? Ora jak maawatan ti bagbagana. Wen, kunaklatan. Napnamal, pas ti saritaan mi. Talaga aman nag-istorya dahi ta kumarin bakit? Pod no unay. Ay, saan nga alis to? No kape kan makanti saritaan. Ngam ay na apo. Sumanausi ka. Agrubuata kun lakay. Sumarunukan ton wine. Ay, sana mabalin bakit? Anya? Agidan da na rumwar. Nay, apa yan? Mabitla nga talak ti susi. Sagay sa talangin. Ikandado ta ti balay. Nariga tay. Amangan no umay ti kumarim kat mataktak taman ay. Anya ngay, nagbuteng ka mula ang gayam. Nagado ti istorya na siya. Kaslasa na mabambanog tingiwa na agsasaw. Kasta mo ta talaga ni Mari Sariala kay. Kasla di ka ni Ruwam mo't. Ay nawaw. Nasaka pa kayo, Marimar Pinang. Silmo. Umuna ako kaya ti manugang yaw nga agidan kami tatang. Nariga tayo, tata. Ay nawaw. Anya tinariga. Istorya kin tatang alakay. Himay nga minti kumari ni bakit hindi balay, tatang. Hindi kalman. Kit nagado ti istorya na. Jakpain mawatan ti nagduma. Kat no nagpatpatnag ang nagsarsarita dakin nila kay. Di na mo napapanaw tatang. Oh. Nakita kag paiso iti balay yu di kalman. Agpatuloy kami tatang ha. Ang mga no makita na ka pa. Awanan na. Tak-tak to maninday tanga istorya dita. O sige, agad-agad kayo adwa. Edi kapyuteri daw yun ang katatang. Ang mga no to'y balay yu tinex. Apuntiryaan na no makita ng awang kami. Ay naimbagman ta nakaawid ka adagaw sariya. Kanayon matan amasapa da Mari Pinang arumwar nanang. Naikandado ti balay da di napanak. Ay, nauma da siguro kan ka anak ko. Apay kumaama-uma da. Awan matidakas nga aramida. Siyempre, managistorya ka gamain. Tak-tak kay ti trabaho da. Para makiistorya laang. Ay, sana dakas ti makiistorya. Ngam, di mo ngamin kanayunan Ayapaw. Siyempre, adda ti pampanunutan da at trabaho da. Amumag nga adda ti garden da. Ay nawa. Ti kumarin ti sumungad bakit? Agawa am ti mangirikap itiri daw alakay. Alday ta. Nairikapan bakit? Panagkunam, nakita na ka nga ta? Jak sigurado. Maglisi ka man, ta si ripag iti abo. Kita man, no pimanaw. Nay, awanan lakay. Pimanaw mo't siguro day jayain. Ata. Ala, ilukat mo man tiri daw. Kasano no at dagaya mga uro-uro iti tarwan? Kasta na pa'y ngarud di mo pa iluklukat. Amangan no addang agpaiso di tarwar. Kaya ang nakita. Basit mo nga minta about. Lukatam tulangan inton madamdama. Una yan dayjay nga anak yo, Tata Andres. Ay nawaw. Lipinang ka di dakdakamarang. Wen tata, nakita dakla ang asumungad itay. Inrikap dakit den, tiri daw da. Ay, kwari. Saan damot akas taasigod?
Daka mo, nuukasan ako nga ibagaking ka. Awam mo tiyam mo kadakas nga inararamid ko kadakwada, tapno liklikan da kakasta. Ay, di ka masaksakitan iti ibaga ka. Uno, pagsilsilusan na kaditi kumarik, tata. Saan mo kiday? No saan? Anya nga raw ti makagapaw. Di na nga min may bagaking ka, iti personal. Nukas tangay nal daw, makiistorya ka katakwada, ke mataktak ti trabaho da. Iso, ti makagapaw, no apay alikliklikan da ka. Di ka mutin mapanitiayan ti kumare manakaw. Nagbalbaliw ka kadain. Ha? Jakon kaya't ti mapanijay, nanang. Mustaw. Tapnaw di da mataktak. Forever day tuyin, nanang. Amuyo ka di. Idi na udi anapanak ijay. Inrikap da tiri daw da. Ipagarup da siguro ajak ida nakita. Mamangano talaga abisi dalang. Mabalin ba't nga ibagada iti nasayaan? Ay kamawatam lata ko maidaan akaw. Amangano mabayin dalaan nga mangidiritsukan ka. Saanin nga imimay ni Marisaria ije balay tatang. Manungal dawon. Wala, tanaupay, tinaramid yo. Ay nawaw. Anyat kaya't yung asawon tatang. Nakita na, kain rikapuyo tiri daw, idin nauday, ngay may jibalayo. Anya? Impalawag ko maging kuwana, abisi kayo. Ngamdya ka mo, no naawatan na. Ay, kasta? Nakita na gayam ti inaramid mi tatang? Uy, panagkunak, kinas kinagsarita kayo analapat di kumaray. Tapno may palawag mo man lang ang kuwan at imbarikrik na mag. Ay, mga din akong kaya't akasarita, tatang. Ipaadas mo, di maparin yung balay da. May mayat no pagsaritaan yung anasaya at iparikot niyo. Iti kasta, masolusyonan adagos. Agkape-kapay, Mare. Ay, agyaman hak, Marisaria. Ay na, Mare, pasensya ka, no inaldawak a makis-istorya ija balayo. Diyak na panunot ng agpaisong, tak-tak no agpat-pat nagngagis-istoryata. Ay, Mare, agyaman ak unay tamaawatan nak. Pasensya ka mo no, inrikap may tiri daw may di na minsan nga imay ka. Ay, okay lang, Mare. Maawatak, tabisi kayo mat kanila kay mo. Ay, nagyaman ako na Mare. Ay, pasensya ka na talaga. Ay, inton sumaro no, i-schedule kon, Mare. Uray Sabado laangan ang mapanak iti ayan niyo, tapno di kay mataktak. Ay, na Mare. May mayat pa sa anak abisi tunggal Sabado, ta isumot ti rest day. Rest day mikin nila kay ko. Uray agpat-pat nagtang agsarsarita tunggal Sabado, Maray. Ay, nawaw! Numaminsan, lawlawaan tayo kumati pa nakaawat tayo. No addaman dumtang aparikot, idiritso tayo iti tao amasaknan. Iti kasta kat masolusyonan adagos. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.